Эһэ киһини кытта доҕордоспут, биирдэ иккиэн эриэппэ ыһарга санаммыттар: «Миэхэ төрдө, оттон эйиэхэ, Миша, төбөтө» Эриэппэлэрэ бэркэ астаммыт. Киһи бэйэтигэр төрдүн ылбыт, оттон эһэтигэр төбөтүн биэрбит. Эһэтэ ырдьыгынаан даҕаны хайыай, сөбүлэспит. Эһиилигэр эһэҕэ киһи туран этэр: «Чэ, эмиэ кыттыһан ыһыах. Чэ, ол гынан баран эн бэйэҕэр төбөтүн ыл, оттон миэхэ төрдүн аҕал» диэн эһэ сэрэттэ. Сөп, эн эппитиҥ да курдук буоллун. Сэлиэһинэй бурдугу ыһаллар, сэлиэһинэйдэрэ бэркэ үүнэр. Киһи кэпсэтии быһыытынан төбөтүн ылар, оттон эһэ төрдүн. Онтон ыла эһэлээх киһи икки аҥыы арахсан доҕордоспот буолбуттар.